Wel, parhau mae'r cystadlu fan hyn ynghylch y gwartheg, a mae gen i gwmni newydd yn y pwynt sylwebu, Ifan Phillips o Gastell Newydd Emlyn. Ifan, diolch am ymuno â ni. A gweithio bod y lais di'n well na llais yr Ifan yma. Ydy, es i gwely'n gynnar neithwr, so ni'n saff. Wel, o'n i'n gwely'n gynnar fyd, ond sa'n gwybod beth ddigwyddodd. Stori arall yw hwnnw. Ifan, wyt ti wedi cael bore prysur dinan, di bod yn cystadlu? Do wedi bod yn cystadlu bore yma gyda'r Heffer. Siwrathi? Trydydd mas o wech. So barod i mewn ar bystach prynawn nawr. A gen i'n edrych ar ddosbarth, wel, pwysig iawn fan hyn yn y ffair ea, i heffrod wedi i magu gatre a wedi cael i bwydo ar wedyn arddaliad y pobl sy'n ei dangos nhw'n dyfet. Wel, wedi magu gatre. Ie. Mae'n gelf i droi nhw mas a i gael rhywun i fagu nhw a i droi nhw mas. Mae bob amser yn hwb bach ychwanegol. A fel rhywun sydd â biches, dinan biches Silverstone, mae cael llwyddiant ar beth wyt ti wedi fagu dy hunan yn rhoi gwefr ychwanegol i rhywun, mae'n siŵr. Ydy. Chi'n dilyn yr anifel reit o'r dechrau pan mae'n cael ei eni. Hyd nes bod y finished product â chi fan hyn yn y ffair ea, so mae'n glod i pob un sy'n dyben ar dosbarth yma. A gen i'n gweld y beiriad Gavin Scott gyda Heffer teulu Tynfreinen, gyda Heffer Lynn Davies, y mab yn dangos. Seren yw enw hon, a mae'n glamp o Heffer yn dwi. Odi, mae hon yn dal ar llygad, mae bach o wyn yn difyd. Mae hon yn dal ar llygad, mae tipyn bach o gig i weld ar hon. Peder hosan wen na fyd. Peder hosan wen fyd, ie. Lled da tu ôl i ni'n gweld fyna nawr yma. Odi, mae'n gywir iawn yn dwi. Mae lot o siap ar hon, mae falle mwy o siap ar hon na rhai o'r heffroedd eraill, ond mae wahanol teip. Mae'n dibynnu beth fydd y beirniad yn beth fydd y moenor, falle fydd e'n either yn lico i neu ddim yn lico gymaint, allai fod unrhyw pen o'r dosbarth. Yr Heffer nesaf wedi teithio lawr o'r Alban, wedi teithio'n bell. Lot o'r Alban yn dod, mae hwnna'n braf i weld yn dweud. Odi, mae wedi ffair eiaf nhw yn yr Alban ar ddi Sadwn, a wedyn nhw'n llwytho'r lori nos Sadwn i gael bod lawr yma bore ddo. A war y teg mae'r Albanwyr yn bob amser yn dod a llwyth da o wartheg o safon uchel. A gen i'n gweld wedyn Cai Edwards o Fedws Gwerfyl Goch. Ni gyd wrth gwrs yn abod Cai ac yn gwybod am ei lwyddiannau fe man Llanelwedd dros y blynyddoedd. Mae hon yn Heffer go special fyd yn dwi. Yr un dryma yn y dosbarth, bron yn 700 kilo. Mae'n glamp o Heffer. Mae lot o gig ar hon. Yn dwset e. Mae'n alach i feddwl, a wedi rhai o'r heffrod yma yn gormod y seis, falle i beth mae rhai beirniad y moyn, ond mae Gavin Scott wedi mynd am pethau mawr, dwi ddim yn ofan rhoi rhywbeth mawr lan, so falle fydd hwnna'n siwto fe nawr, falle cystal a dim un. Ac hefyd, mae fe wedi stico di deip yn dweud. Mae wedi aros yn driw i'r math o nifel mae'n chwilio am mhob un dosbarth yn dweud. Oedd Gwyn yn sôn yn gynharach bron iawn wyt ti'n gallu rhagdybio erbyn hyn y math o nifel mae'n mynd i ddewis. Achos mae wedi bod mor gyson drwy'r bore, yn dweud? Odi, dwi wedi bod yn watcho'r dosbarthiadau yma, a wedi chi'n gallu pigo'r y doi sy'n mynd i fod ar top y clas, beth i fod bob tro. Mae moyn rhywbeth cywir, a mae moyn rhywbeth sy'n wedi droi mas yn dda fyd, nid yn unig jyst y cig mae'n wylo am. Ac ni'n gweld e'n dod lan nawr at yr Heffer o'r Bala. Heffer o'r enw Heidi, teulu Gwanwyn, Emeleri Rowlands a Francis. Hon yw'r Heffer sgafna, ond mae'n Heffer neis iawn yn dwi. Odi, mae hon yn dwt. Twt yw'r gair gorau lle mae'n jyst yn gyfan, mae'n gywir. Dim lot o beier ni, ond wedyn mae'n rhoi bant lot o bwysau gymaru a treisiad Cai a pen pella dosbarth. A tywod mae'n anodd yn dwi efo Heffer rhyw 500 kilo fel yna. Mae'n anodd cystadlu gyda Heffer 600 680 kilo. Mae gymryd o waniaeth yn ysau. Odi, ellwch chi beth a help, ond teimlo treni dros Gwanwyn a Meleri yn y dosbarth yma. Mae lot o wahanol pwysau, ond digwydd fod sim digon wedi entro i gael splito'r dosbarth. Ond maen nhw'n mynd am un wac fach arall o gwmpas y cylch, a wedyn dowch nôl ato ni am benderfyniad. Be sy'n digwydd nawr, mae'r beirniad Gavin Scott yn y dosbarth yma i heffrod wedi magu gatre yn tynnu nhw fewn i'w benderfyniad terfynol am hwn i Ifan Phillips o Gastell Newydd Emlyn. Pwy sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd, Ifan? Heffer gyda Kevin Wattrett yw hon. Ni'n gweld Ali Jackson i stocman e.
fe sy'n wrth y benwast. A mae'r boes ma yn, wel, maen nhw gyda'r boes gorau yn y wlad am fagu a troi stoc mas. Mae Cai, dwi'n meddwl, yn yr ail safle ar hyn o bryd, yn dwi? Wedi cael ail yn gynharach hefyd, felly dwi ddim wedi newid I feddwl o gwbl heddi y beirniad Gavin Scott. Unwaith mae wedi gwneud penderfyniad, mae wedi stico ati. Dwi'n credu bod e'n mynd I newid I feddwl fan hyn chwaith yw e. Na, sa'i di gweld y newid nhw trwy'r bore. Mae hynny yn braf I weld mewn beirniad, achos mae'n sicr o'i waith, a mae hynny'n... Mae'n beth da bod e'n gwybod beth mae'n moyn, a bod e ddim yn meddwl rhywwaith. Felly, ai dyma fydd y drefn terfynol yn y dosbarth yma. I ni'n gweld yr Heffer o'r Alban yn y safle cyntaf. Yr Heffer o Fetws Gwerfil Goch yn yr ail safle Gavin Scott, just yn mynd am un tro bach arall o gwmpas y cylch. Ond dwi'n meddwl mai dyma fydd y drefn. Yr Heffer sydd wedi teithio lawr o Dumfries a Galloway. Solway fyw spicy. Dwi'n meddwl wedi mynd â hi yn osbarth 13 i'r Heffrod wedi magu gartre a llongferchiadau i'r teulu Watret. Ac Ifan, diolch I ti hefyd am dy gwmni. Iawn, diolch yn fawr iawn I chi.